Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Gubernur Kalimantan Selatan Sahbiri Nur kembali melakukan aksi sosial, yaitu menyambangi lima wilayah pemukiman penduduk di Banjarmasin dengan membagikan sebanyak 500 paket sembako dini hari Selasa 21 April 2020. Dengan adanya bantuan dari Gubernur Kalimantan Selatan ini, warganya pun merasa sangat tertolong. Gubernur Kalimantan Selatan Sahbiri Nur kembali melakukan aksi sosial, yaitu menyambangi lima wilayah pemukiman penduduk di Banjarmasin dengan membagikan sebanyak 500 paket sembako dini hari Selasa 21 April 2020. Ketua RT 4 Kelurahan Belitung Utara, Banjarmasin Barat, Supian Nur, wayah takuni Prima TV, mengucapkan banyak terima kasih karena warga di wilayahnya dapat bantuan paket sembako. Apalagi sebagian warganya ada nang kena PHK, wan mayoritas pekerjaan adalah buruh harian lepas. Dengan adanya bantuan dari Gubernur Kalimantan Selatan ini, ujar Supian Nur, warganya pun merasa sangat tertolong. Terutama saya atas nama warga RT 04 mengucapkan terima kasih atas bantuan Paman Birin, dan saya cukup simpatilah atas perhatian Paman Birin kepada warga RT 04 Gawangsa Indah, khususnya atau umumnya warga Banjarmasin. Ada berapa KK di sini, Pak RT? Ada sekitar 135 KK, Pak. Dan situasi corona ini apakah sudah ada warga yang terdampak dengan katakanlah yang positif gitu? Ya, terutama dari segi ekonomi, Pak. Waduh. Kan banyak warga yang anu, pekerjaannya diputus, ke PHK atau diberhentikan, dan mungkin ada yang pekerjaannya lain agak berkurang, Pak. Jadi ini sangat bermanfaat sekali menurut Pak RT ya? Ya, terutama saya mengucapkan terima kasih. Mungkin ini sangat bermanfaat sekali bagi warga kami, Pak. Ketua RT 17 Kelurahan Kebun Bunga, Banjarmasin Timur, Effendi, mengucapkan terima kasih atas kedatangan Gubernur Kalimantan Selatan nang langsung memberikan bantuan wan semangat pada warga nang sedang kesusahan akibat wabah virus corona. Ya, kami ini mewakili warga, khususnya di lingkungan Pandu lah, mengucapkan terima kasih kepada Bapak Gubernur, Paman Birin, yang dalam hal ini membantu warga kami yang terdampak COVID-19 yang beberapa bulan ini kan melanda daerah kita khususnya, tapi juga ya seluruh dunia. Jadi kami merasa berbangga, terbantu dengan adanya bantuan yang diberikan kepada kami, pada warga kami selama ini yang tidak bisa, apa namanya, berusaha untuk kebutuhan kita sehari-hari. Jadi merasa bahagia sekali dalam bantuan ini oleh Bapak Gubernur Kalimantan Selatan. Sementara itu, Ketua RT 69 Kelurahan Pelambuan, Banjarmasin Barat, Muhtasar, menilai kepedulian Gubernur Kalimantan Selatan dengan langsung turun membagikan sembako kepada warganya dinilai sangat tinggi. Kepedulian Paman Birin, terbantunya masyarakat dampaknya COVID-19, Pak. Ada berapa KK di sini? Ada 90 KK, Pak. 90 KK. Nama Pak RT mungkin bisa sebutkan? Muhtasar, Pak. Muhtasar ya? Iya. Oh, makasih ya Pak RT ya. Kita terima kasih kepada pemerintah termasuk Paman Birin gitu. Ketua RT 16 Kelurahan Sungai Jingah, Mardi, menyatakan bantuan yang diberikan ini membuat warga merasa terbantu oleh pemerintah. Kami luar biasa banyak-banyak terima kasih dengan Paman Birin membantu kami kesusahan kami seberataan. Ada berapa KK di sini, Pak? 140 KK. 140, 144 KK lah. Iya. Kelurahan Kelurahan Sungai Jingah. Sungai Jingah lah. Oh, iya. Gubernur Kalimantan Selatan Sahbirin Nur memadahakan bantuan sembako ini sebagai wujud kepedulian pemerintah atas kesulitan warga secara ekonomi wayah wabah virus corona ini. Sahbirin Nur pun menghimbau kepada warga nang memiliki rejeki lebih untuk turut serta berbagi membantu sesamanya nang sedang kesulitan. Ini kita kan lagi pada dapat musibah lah. Dan kita melihat rakyat kita di mana-mana tentu mengalami kesulitan. Kita hanya bisa berbagi sedikit dan mudah-mudahan bisa bermanfaat buat masyarakat. Dan kita menghimbau kepada kita yang Apapun yang bisa kita berikan pada suasana hari ini, tentunya